Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хийла муха хотту, хӀокху мархий баттахь деш долу Ӏибадатех гӀолехь дерг муьлха ду техьа? Дича алсам ял хир йолуш, дуккха а пайда хир болуш дуьненахь а, эхартахь а, хӀун дешнаш аьлча ду техьа дикох аьлла хаттар до. ТӀаккха уггар дикох долу зикрах ду «АстагӀфируллахӀ» бохуш долу дош дукха бахар. И «АстагӀфируллахӀ» дукха бахарий, цунна дуьненахь а алсам беркат хуьлуш, къематдийнахь а алсам беркат хуьлушчарех ду иза. Ӏелим наха аьлла, нагахь санна оха дуьнен чохь айхьа мел лелош долу хӀумангахь беркат хилийта хьо лууш валехь, айхьа доккхуш долу ахчангахь, рицкъанах беркат хилийта хьо лууш валехь, хьайн тӀаьхьенах беркат хилийта хьо лууш валехь, кхана догӀуш долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьайн къиношна гечдина хьо ялсамане хьо ваха лууш валехь, «АстагӀфируллахӀ» дукха бохийла цо аьлла. АллахӀ Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Баккъалла АллахӀе гечдар деха, гечдар дехар и дуй, «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ» дуккха а баха, ша гечдеш ву шуна. Нагахь санна шу «АстагӀфируллахӀ» дукха бохуш делахь, ша гечдеш къинхетаме ву шуна, боху АллахӀ Дала. «يرسل السماء عليكم مدرارا». Нагахь санна аша «АстагӀфируллахӀ» дукха бохуш шу хилахь, «يرسل السماء عليكم مدرارا», АллахӀ Дала стигалара беркаташ дисдийр ду шуна тӀе. «ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا». Шу рицкъангахь са а дохур ду ша, хьарам ахча а доцу, беркате долу, цӀена долу, хьанал долу ахчангахь, рицкъанахь а ша шу са дохур ду. Беркате йолу тӀаьхье лур ю ша шуна, тӀаккха кхана догӀуш долчу къематдийнахь хаза хила йолу, шайн гӀаланаш бухехь лелаш татолаш долуш ниӀмате йолу ялсамане а лур ю ша шуна, боху АллахӀ Дала. Цундела пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла шен хьадисехь, хӀоранна а кхана догӀуш долчу къематдийнахь шен тептар хьакховдийр долуш ду, хӀара хьан аьтту беллаш тӀехь долу малайкаш дӀаяздина долу хьан диканаш ду, хӀара хьан аьрру куь беллаш тӀехь долу малайкаш дӀаяздина долу хьан вонаш ду аьлла. Ахьа и тептар хьа ма диллинехь, хьайн тептарех воккхаве, хаза хетта, самукъадала хьо лууш велехь, «فليكثر فيها من الاستغفار», «АстагӀфируллахӀ» дукха бохийла цо аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела къаьсттина оха мархий баттахь, кхидӀа йолу хан чохь а уггар дукха дан дезаш долу зикрах ду «АстагӀфируллахӀ» дукха бахар. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шен мел долу къиношна ша гечдина волушехь, дийнахь 100 уза «АстагӀфируллахӀ» олуш хилла цо. ХӀора дийнахь 100 уза «АстагӀфируллахӀ» олуш хилла цо. Цундела вай тӀех чӀогӀа ала дезаш ду «АстагӀфируллахӀ» дийнахь. ТӀаккха и олучу хенахь, цу тӀехь дукхахболчара гӀалат доккху. Ахьа и нийса ца алахь, и вай мел йийцина йолу ял хир яц цу сагана, нийса ала дезаш ду иза. Астопирла дац иза, астопирла дац иза. ТӀаккха астофарла а дац иза. Цигахь нийса хӀун ду? АстагӀ, гӀ, гӀ. АстагӀ, асто дац. Т дӀадаьлча а ду. АстагӀфируллахӀ. Или астагӀфируллахӀ. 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 Иштта ахьа и ца алахь, ахьа астопирла миллион раз бахахь, хьуна абсолютно хила пайда бац. Астопирла ахьа бахахь. ХӀунда аьлча тӀаьхьа астопирла аьлча, цунна цхьа а маьӀна ца дала. АстагӀфируллахӀ бахаре инзаре даккхий беркаташ ду дуьненахь а, эхартахь а. والحمد لله رب العالمين.